Okay, hi guys, selamat datang ke Icity Motoworld Shalam. Saya Ernest dari Icity Motoworld Shalam. Okay, motor ni kita bawa masuk Ducati Multistrada 1002 Enduro. Okay, dia ada Multistrada 1002 yang biasa atau Enduro. Apa beza dia? Kalau Multistrada biasa dia 20 liter yang tangki saja. Kalau yang Enduro dia 30 liter, macam GSA lah. Okay, Enduro itu macam GSA. Okay, ini yang Multistrada Enduro 1002, tangki besar, kemudian seat height pun agak tinggi lah. Saya seat height mau lebih kurang 870 mm. Okay, unit ni tahun 2019 punya motor. Harga jualan sekarang 68,000 saja. Okey, tahun 2019 68,800. Banyak aksesoris dia sudah tambah. Okey, original datang dia punya windshield memang adjustable lah. Okey, dia boleh tarik naik turun punya. Okey, windshield adjustable. Color dia sudah baru tukar saja. Satu body dia baru spray, so color baru. Siap dia ada tanpa PPF. Okey, PPF itu protection, dia ada satu layer protection kat sini dia sudah buat. Kemudian spotlight dia sudah tambah, radiator cover sudah tambah. Depan sudah buat ini sangat stiker sajalah, bukan ori carbon, maksud stiker. Okey, tayar depan baru saya tukar, ada 90% lagi Bridgestone punya tayar. Depan punya fog slider saya tambah. Itu datang original memang upside down fog, double disc brake, siap Brembo yang lah. Dia sudah tambah safety net, okey, untuk elak orang curi dia punya itu brake caliper. Okey, radiator cover pun pakai branded punya Evotech, bawah barry pan sudah tambah. Okey, motor ni V-twin engine 1198cc dengan 160 horsepower, top speed lebih kurang 250 km/h. Okey, tapi semua standard lagi. Seat dia sudah buat yang tebal sikit, so duduk lebih comfort. Kemudian exhaust pun sudah upgrade, satu Termignoni exhaust. Ini exhaust saja pun sudah berapa ribu sudah. Okey, belakang pun memang guna Brembo punya caliper, siap ada arm slider, siap ada bobbin. Ini pun sudah dia pergi ini tanam carbon lah. Okey, bukan original carbon kot. Okey, ini pun sama. Okey, kemudian tayar belakang pun baru tukar. Depan belakang tayar baru tukar 90% lagi. Belakang eco semua standard lagi. Nombor plate pun cantik. Okey, sprocket rantai pun masih cantik lagi. Absorber belakang dia itu dia sudah ada leaking, dia sudah tukar satu absorber baru. Kemudian ada satu ini clutch sleeve pun dia sudah tukar. Ini pun sudah buat sikit carbon punya. Side stand bracket pun sudah tambah. Kemudian satu keyless entry, keyless punya itu tank cap. Atas original bukan Brembo ya, dia sudah tukar. Itu Brembo punya brake pump dengan Brembo punya clutch pump. Siap ini tetap apa brand ya, ini panggil original Ducati jugalah. Ini dia pun sudah tukar. Kemudian dia ini keyless punya, so you tekan ini dia sudah boleh on. Okey, datang siap ada switch lah, ini on off switch, start engine, ada handle grip warmer. Kemudian ada cruise control, memang built-in ada cruise control, ada mode. Okey, tekan ini mode. Mode dia ada sport mode, touring, urban, enduro, 4 power mode. Okey, 4 power mode. Kemudian tahun 2019, my race sekarang jalan 77,000 km. Okey, jom kita start tengok ini. Ducati Multistrada 1002 Enduro. Bunyi Termignoni, bunyi macam mana? Bunyi, color semua memang cantik lagi. Aksesori pun sudah banyak, ini aksesori pun sudah ada 30,000 ke atas sudah. Okey, sekali lagi tahun 2019 Ducati Multistrada 1002 Enduro ni harga jualan sekarang hanya 68,800. Guarantee you paling murah dalam market. Deposit rendah RM100 saja bulanan, lebih kurang 1,100 7 tahun. Loan Aeon, loan kredit, loan kedai, loan bank pun kita boleh uruskan. Beli pun tak payah risau, kita siap ada warranty engine sebulan, siap ada kasih you lagi voucher RM1,000. Okey, kalau mau trade motor, jual motor pun kita angkat jugalah. Duduk jauh pun tak payah risau, kita hantar seluruh Malaysia. Kalau minat terus datang Icity Motoworld Shalam, tengok motor ni. Bye.